Cɛ Kuoth Nhial kɛnɛ piny, Kuoth mi ci thia̱a̱ŋ kɛ kɔc lɔaac kɛnɛ päl dueeri. Cakɛ ben nhiam dukɛn thaak mɛ Kuäär bo̱th nɛy kɛ ŋi̱i̱c in ci kam kɔ bakɛ liŋ walɛ ŋi̱i̱c in dhiecdiɛn. Ɛn bo̱th nɛy kɛ lua̱ŋdu kɛɛliw kɛ ɣöö bɛ cop lɔcda kɛ Yiëë. Biɛ luäk kɛ latdɛ kɛ ɣöö bɛ cop lɔc nɛɛniku. Ɛn teni kɛɛl kɛ nɛy diaal tekɛ duaali duël walɛ mɛn ni cieŋ mɔ yɛ kual pua̱a̱n. Kɛ nɛy tin cuc kɛ kui̱ kä tin dak kä kɛ Kuäär wi̱c nyikɛ kɛ. Mɛn rɛ̈ni kɛn ɛ can kɛ mɛn jɔɔni. Bɛ rɛy dak bakɛ te rɛy du thiec ni ti diaal kɛ cut Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Ɛnɔnɔ. Malɛ ji̱ Kuɔth. Lar yɛ tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t. Kɛ ɣöö cia ben kä la̱a̱ny. Kä bä la̱r i̱ Kuothdan tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö cɛ kɔn mat kɛɛl kɛ cäŋ walɛ kɛnɛ mɛ kɛ lithin in dhiecdiɛn kiɛ ŋi̱i̱c in dhiecdiɛn. Kɛ kɛn tin pi̱th kɔn kɛ kɛ. Kɛn tin ci Kuoth kɛ rialikä banɛ pi̱th kɛ kɛ rɛy tëë kɛ ŋäthkä. Kä bikɛ kɔn jakä bum. Ku banɛ jiɛk tiam kɛnɛ lät ciec tin diaal. Ŋi̱i̱cdan in walɛ nɛmɛ waŋ lɔaac nhökä Kuɔth. Ya, cäŋ dee kɔn ɛ ka̱n bä ɣöö waŋ lɔaac nhökä Kuɔth ɛmɛ. Dee kɔn ɛ lar bä waŋ lɔaac nhökä Kuoth. Ku ca wee wrath of divine love. Ŋi̱i̱c kɔn kä ŋi̱i̱c in dhiecdiɛn ɛn walɛ nɛmɛ. A kɛn kɔn wä kä bok bi kɔn lɛŋ ti ca la̱th piny ti bi kɔn kɛ liŋ. Ca la̱r kɔn ɣöö cäŋ ni min ti Kuoth kɛ kɔ̱a̱c lɔaac mi nhɔk ni ciaŋ. Nɛy diaal ti ŋuan la jek kɛn cär, cär, cär waŋ kä lɔaac ala mi nyuun wi̱cdiɛn. Ya kɔn diaal ŋäc kɔn ɛ Kuoth ɛ jɛn cak kɔn ɔ. Kä ca nhök dee lat ɛ Baibol kɛ kui̱c ɛ wal ɛmɛn kui̱c ɛ thia̱k ɛmɛ. Ɛ kɛn Kuoth, Kuoth mi tekɛ nhök cɛ dee tekɛ waŋ lɔaac. Dee kɔn rɔ thiec ɛŋu dee Kuoth pen waŋ lɔaac ɔ rɛy tëëk nɛy ni tin cɛ cak. Mi ci kɛn lɛ ni min nhɔk kɛnɛ mi dee gɔaa kɛ ciaŋ in go̱o̱r, go̱o̱r, go̱o̱r Kuothɛ. Ɛŋu dee Kuoth ɛ lɛl ɔ? Mi ŋuic kɔn tin diaal tin ci tuɔɔk tin la Kuoth ɛ moc kɛ waŋ lɔaac. Waŋ lɔaac ɛmɔ la bëë kä ti nhök thi̱n. Gua̱a̱th ëë cɛ rialikä thi̱n bɛ Adam tuk rɛy kakä. Cɛ nyuɔ̱th nhökdɛ. Gua̱a̱th ëë cɔl, mëë cɛ cɔl thi̱n kä cɛ nhɔk. Cäŋ ni mëë bɛl ben naŋ jakä jiɛc rɛy kakä, wec jakä jiɛc kɛ ɣöö jiath tëëk min däär kakä mi cɛ cam. Dee tëëk la gua̱n dueeri. Cɛn duk Kuɔth dee lɛ liŋ, dee cu liŋ ni duŋ Cɛytan. Ci Kuoth woc rɛy kakä kɛ ɣöö ti jiath tëëk thi̱n. Ciɛ lo̱kdɛ kɛ Adam, lo̱kdɛ kɛ ɣöö Adam ɛn gatdɛ mi wee dɔ jiath mi wä cam. Bɛ cu tëk tëk mi do̱raar kä ciɛ ruac Kuɔth bi liŋ. Ce̱tkɛ mɔ ci Cɛytan kɛnɛ jaak ti ca ji̱ yuɔr piny kɛ jɛ kɛɛl ruac Kuɔth liŋ. Kɛ Kɛ ɣöö cɛ cäp rialikä kɛ kui̱dan mi banɛ jɛ kɔ̱a̱c lɔaac. Kä banɛ jek tëk kɛ ci Adam ɛ bath. Ci kɔn woc rɛy kakä. Ci kɔn ben rɛy cuc kä mi di̱i̱t ti kɔn thi̱nɛ. Bäl nɛy ti ŋuan Kuoth kɛ cuɔ̱cdiɛn. Kä cuɔ̱cdan ɛmɛ ŋi̱i̱cä ni kɔn kɛ ɣöö bi kɔn Kuoth ŋa̱c. Mi dee mi gɔaa di thi̱n mi ci na dee nööŋ cuɔ̱c kä ti mi yiëë thi̱n mi nööŋ na cuɔ̱c. Dee nɛy ti ŋuan moc kɛ ca̱r ɛn ɣöö bikɛ wi̱cdiɛn luɔc kä min gɔaa ɛn ci na bi nööŋ cuɔ̱c. Ɛ ɣän i̱ Kuoth kɛnɛ kɔn cieŋ a jiäk. Cɛ kɔn cieŋ a gɔaa. A cäŋ nyuɔ̱ɔ̱n wäth kɔn ɛn ɣöö Kuoth, ram mi te nhök cɛ dee tekɛ waŋ lɔaac. Mi te Kuoth kɛ waŋ lɔaac kɛ jiäk. Ɛŋu te kɔn kɛ waŋ lɔaac kɛ romɔ? Ɛ cäŋ ni gaat kɔn duäc kɔn kɛ. Ɛŋu la kɔn a duäc kɛ mɔ? Ɛ mi jiääk. Kɛ mi jiääk ci kɔn ɛ ŋa̱c i̱ mi jiääk. Ram mi lɛn mi jiääk ba nyuɔth ɣöö nɛmɛ jiääk. Ci jiääk Kuɔth mi tekɛ tëk mi dɔɔraar. Cɛ mi jiääk la̱t ni nhial. Kɛn Kuoth ɛ nhök ɣöö bɛ wä kɛ mi lät i̱ la̱t i̱ jiääk ɛmɔ ro̱o̱l nhial. Cɛ yuɔ̱ɔ̱r wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Cɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱ndan ɛmɛ dɔ̱ŋ yuɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ thi̱n te wäth muɔ̱ɔ̱n ti ŋuan thi̱n. Ca joc ro̱o̱l nhial. Cɛ ben piny. Kɛ kɔr i̱ ca gua̱ndɔɔŋdan kɛ mandɔɔŋdan cak cɛ ben kä kɛ. Kɛn ben kä kɛ la puɔ̱nydɛ cɛ rɔ moc kɛ cam mi dɔ̱ŋ. Kɛ go̱o̱ri jɛ bɛ kä waŋ. Bakɛ cu jiäätdɛ kɛn jiäätdiɛn bakɛ cu guic kɛɛl Kuoth. But ci Kuoth cap rialikä. Cɛ ley bɛ näk. Ko bɛ tekɛ kuac lɔaac kɛ riɛm ley ni ti cɛ näk. Kä cɛ kɛ kum kɛ dualikiɛn. Ɛn capɛ mɔ capɛ ci Kuoth rialikä ɛn ɣöö bi Yecu dhil bɛ. Mi bi nɛy diaal ben kään kä duer kɛ jɛ, kä bi nɛy diaal kään kɛ jɛ kä lia̱a̱. Ëë ci Adam ɛ tëk ëë ci Adam ɛ bath. Ca kɔn kään kä duer kɛ, ca kɔn kään kä lia̱a̱ min banɛ jek. Ɛ ciaŋ cuŋ ni Kuoth kɛnɛ tëk mi do̱raar. Bi kɔn kɛ jek kɛ ŋa? Bi kɔn kɛ jek kɛ Yecu Kritho. Ɛn waŋ lɔaac, amäni Yecu bä cɛ tekɛ waŋ lɔaac, gua̱a̱th ëë cɛ mi jiääk nɛn, mi la̱t kɛ mi ci rɔɔdɛ lot. Cɛ nyoth bä ɛn ɣöö mi jiääk ci Kuoth ɛ go̱r. La tëëkɛ waŋ lɔaac. Ci Kuoth nɛy tëë tekɛ Noa kɛɛl. Cɛ tekɛ kɔc lɔaac mi bäär kɛ kui̱diɛn. Cɛ gua̱a̱th mi bäär naŋ. Kä cɛ tekɛ mi cɛ lo̱k. Amäni mi cɛ kɔc lɔaacdɛ nyuɔth. Ram mi cɛ nɛn rɛydiɛn. Ɛn ɣöö go̱o̱r lɔcdɛ duŋ Kuɔth, go̱o̱r lɔcdɛ mi gɔaa. Cɛ Noa jiök lɛni duɔ̱ɔ̱r. Lɛni riɛy. Ɛ cap Kuɔth ɛn ɛmɔ mi dee na kɛn kɛ jɛ kɛ gua̱a̱th ëëdan mi ca nhɔk. Cɛ gua̱a̱th mi bä naŋ lat kɛ riɛy. Ku go̱o̱ri jɛ bi tekɛ nɛy ti bi rɔɔdiɛn ri̱t dueeri. Kɛn gua̱a̱th ëëdan tëk nath ciɛ tëk tekɛ kɔnɛ. Ci kɔn ŋa̱c Noa gua̱a̱th ëë lät riɛy kɛ jɛ a bä a wät mɛni wät rɛy ria̱a̱y. Tëë run ti kur ba kɛl. Ɛ ji̱n tëk ëë tekɛ kɛ kɛ nɛy dee ti kui̱ny nyɔc. Rep run kiɛ rɔ. Kä kɔn nɛy ti thiak ti ci run kɔn cikɛ wä piny. Ci Ci Kuoth kɛ lip kɛ ɣöö dee kɛ mɔ lät nɔ wä jɛ mɔ dee kɛn liŋ mɔ lat mɔ kɛ kui̱ Kuoth. Kɛ däk in ba däk ɣɔw ca lo̱k kɛ kɛn. Ŋu dee Kuoth ɛ lɛl. Mi jiɛɛk mi wä kɛ mi rɛɛp ni rɔ. Cɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi di̱i̱t mi ce̱tkɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n danɛ mɛ yɛ ka̱n kɛ liw duɔth nɛ bä däk kärɔ. Mi cɛ run kɔ̱kiɛn naŋ a ci Kuoth ri̱t mi ce̱tkɛ nɔmɔ kɛ nɛ bä däk kɛ tɔ cikɛ dee ŋo̱o̱th thi̱n kɛn diaal. Dee kɛ rɔ mat rɛy ŋäthkä mɔ tekɛ naath mɔ ci kɛn nhɔk ɛlɔ̱ŋ. Cɛ tuɔɔk bä kä Thɔdɔm. Cɛ tuɔɔk gua̱th ni ti ŋuan. Ɛn ni Kuoth tëëkɛ kɔ̱c lɔaac. A cäŋ bɛ lɔcdɛ waŋ kiɛ waŋ lɔaac nhökä Kuoth. Kiɛ waŋ lɔaac nhökä Kuothä. La gua̱a̱th mi bɛɛr naŋɛ. La tëëkɛ pä lɔaac piny mi di̱i̱t. Ku nhɔk kɔn. Ya jiääk mi kuɔk jɛ thi̱n. La Kuoth no̱ŋ gak kiɛ luäk. Mi bɛ luäk naath kɛ waŋ lɔaac. Waŋ lɔaac nhökä. Waŋ lɔaac cieŋ cuŋni. Mi thilɛ mi dee bɛlɛ yɛ ŋu lɛ ti mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Rɛy rolan mi ci kɔn ram mi bit bit mi mɛɛl mi ci kɔn nɛn cɛ tekɛ mi cɛ lo̱k kɛ cɛ gaak. La lar kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ nɔ cɛ gak kɔ ku thil ram mi la kɛn a gak. Ti kɛ kɔc lɔaac mi di̱i̱t kɛ ti la lat kɛ kecɛ. Mi cɛ kɛ lo̱k walɛ la moc kɛ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Mɛn Kuoth bä dee kɔn lar ram min ku kɔn diaal cak kä di̱t ni nhökdɛ kä nhökdan kä di̱t ni cuŋkɛ kä di̱t ni kɔc lɔaacdɛ dee kɔn lar yɛn ci Kuoth lo̱kɛ a lät ni mɛ kɛ jɛ ɛ mi jiɛk lo̱k. Ni kɛ ben Yecu piny ci Yecu jɛ lar in ɣöö bɛ dhil guut bɛ luny jɔk. Jɛ kɔn naŋ run ti ba dhɔri rɛw naaw kɛ jiɛn Yecu wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kiɛ run ti ki̱th kɛl ti kɛ wi̱c. Wi̱c ti kur ba ŋuan ti wi̱c. Cɛ kɛ naŋ. Kä ŋot dee liep Kuoth kɔn ŋot dee kɔn rɔ rit wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n nɛy diaal nɛy ti ŋuan dee kɛ rɔ rit kɛ dee kɛ ben kä Kuoth. Ŋot dee ci ɣɔw rɔɔdɛ rit. Ɛŋu bia guut ɛmɔ kɛ wun dueer kɛ mi rɛp kɛ rɔ wun ni nyir kɛ mi rɛp rɔɔdɛ wun ni cieŋ diaal kɛ mi wä kɛ nhial ci wun ni kɛn piny. Ɣän ni kɔc lɔaac Kuoth la ti kɛ gua̱a̱th mi bɛ luɔc ala waŋ lɔaac. Kä la lɔcda waŋ ɛ kä cɛ nhökda päl ɛ ruec. Ɣän ni gua̱ndan ni Kuoth nhɔk kɔn ci kɔn bi lar i̱ lo̱k kɔn. La gakdɛ kɔn nyuth duɔ̱ɔ̱p nhökädɛ min bi kɔn tim kɛ jɛ. Te diaal tuɔɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ti mi cɛ ten pal ɣöö bɛ lät kɛ la̱t. Dee wi̱c muɔ̱ɔ̱n dee puak dee thil naath. But la na nyuth mi tɔt mi ba kulɛ ŋa̱c in ɣöö ey ti jiäk ti lät kɔn kɛ. Mi ci tuɔɔk kɛ ti̱ti̱ ɔ ba kɛ car ba kɛ rialikä. Ɣöö ba duɔ̱ɔ̱p in go̱o̱r Kuothɛ ba dhil liŋ mi lat Kuothɛ ba dhil liŋ. Ciaŋ go̱o̱r mɔ dee cieŋ kɛ naath. Ɛn täämɛ ci nyir cɛ gua̱a̱th jek kä ram no̱o̱ŋ nyir a gua̱n jiɛkni. Tin diaal ti lɛ raan kɛ rɛy cuc kädɛ kä tɔ diaal tɔ nyin yakä diaal. Cikɛ bä kɛ Kuoth, bä kɛ kä Cɛytan. Ɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n duŋ cɛ guɔ̱ɔ̱ri min liŋ Kuoth ɛ kä cɛŋ kɛn ɛ guɔ̱ɔ̱r bä a cikɛ rɔ pal piny lat kɛ ni ti gɔw. Guecä jɛ ni runkiɛn bä ci duundiɛn diaal wä kɛ wä piny. Dee kɛ rut tekɛ run ti ce̱tkɛ run ti kɛ nɛ Noa. But cikɛ runkiɛn jakä bä piny kɛ wä kɛn dueer in lät kɛn kɛ cikɛ rɔ rɛp. Ya, ɛn ni ɛn gua̱a̱th ci jiäk rɔ rɛp thi̱n ɛ puc. Ŋot ɛ bɔm path baŋ Kuɔth go̱o̱r kɔn kiɛ päl dueer nhɔk Kuɔth kɛ naath baŋ. Go̱o̱r kɔn thil ram bɛ pal jɔɔr. But bi cu duri kɛ bɛ ben. Bɛ ben la guur ɣɔaa. Bɛ dhil ben. Bokdan bi kɔn kuɛn kɛn liŋ kɔn mɛ kä ŋi̱i̱c dhiecdiɛn mɛ bi kɔn jɛ kä Diit. Ciök 68 bäth 30 wi̱cdɛ bädäk. Cɛ lar inɛ. Kä ŋot ɛ tëëkɛ pɛl lɔaac piny. Kä pɛlɛ kä dueerkiɛn. Kä jɛn cɛ kɛ da̱k la gakɛ a pɛlɛ gua̱th ti ŋuan. Kä cɛ ca kɛcɛ ɛlɔ̱ŋ. Mi tëë ri ti bɛ ma̱a̱th tut ni Kuoth mi kɛcɛ ɛlɔ̱ŋ. Thil gua̱a̱th dee ti mi muɔc na kɛ pi̱w, thil gua̱a̱th mi dee ko̱o̱t. Kä mi mac mi duundɛ pɛt ya dee na däk. Thil ram mi dee gua̱a̱th dee dɔaarɛ bɛ thil mac. Kä mi cɛ pal ko̱o̱ri tuɔɔk bä thil gua̱a̱th kɛl wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dee ji̱ kɛ rɔ näk. A thil palikä. Ɛn ni Kuothdan ɛ Kuoth kɔc kɛ lɔaac cɛ thia̱a̱ŋ kɛ nhök. Kä tëëkɛ kɔc lɔaac mi di̱i̱t. Ɛn kɔc lɔaac in tekɛ Kuoth kiɛ nhök a tekɛ jɛ mɛ. A päl ɛ naath dueerkiɛn tin la̱tkɛ kä jɛ ciaŋ. Ya ciɛ wee cɛ bi tekɛ gua̱a̱th mi bɛ gaak kɛ jɛ. Muɔcɛ ni yɛ kɛ ɣä gua̱a̱th. Ku banɛ kɛ ŋa̱c kɛn ti diaal ti la̱tkɛ ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ nyuɔ̱ɔ̱n. Kä kɔn nɛy tin ci bɛ rɛc tin ci ŋa̱c in ɣöö ti Kuoth kɛ kɔc lɔaac kɛnɛ nhök. A canɛ kɔc lɔaac jek kɛ jek kɛnɛ päl dueeri kɛ Yecu. Go̱o̱rɛ jɛ banɛ nɛy kɔ̱kiɛn banɛ kɛ ja̱ liŋ mi ci Kuoth rialikä mɛ. Kɛ kui̱ ti wa diaal. Cikɛ kɔn kärɔ kɔn nɛy tin ci ruac Kuɔth liŋ go̱o̱r Kuoth kɔn tɔ kärɔ. Go̱o̱rɛ nɛy diaal tin tin ci thuk kɛ ti gɔw ti ti liŋ kɛ kui̱ kɛn kä. Ɛn thuk kɛn ti ti. Wanɛ raar lanɛ kɛ naath. Nɛy kɔn ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n thil gua̱a̱th mi lɔr. Ɛ ca ti jiäk lɛ thi̱n. Ɛ cäŋ ɛ kɛn gua̱th in te kɛ kumɛ ni ti buɔ̱m buɔ̱m. Tin diaal in liŋ kɔn kɛ lia̱a̱ kärɔa. Wi̱i̱ni ti gɔw kɛnɛ wi̱i̱ tin guic kɛ jiäk. Gua̱n jiäkni. Ya go̱o̱r jɛ bɛ raan yiɛn ala kuanydɛ mi bi la ni min go̱o̱rɛ. Duŋ nɛy diaal kɛ kuany Kuɔth dee kɔ̱a̱c lɔaac ti thi̱n kɛnɛ pälikä. A cäŋ ni kuëëth ɛ kuäth kɛ naath ɛ la naath rɔ jɔ̱ɔ̱r dee raan ɛ guic in ɣöö cä gɔaa nhiam Kuɔth. Kɛ jɛ dee teni kɔ̱a̱c lɔaac thi̱n. A cäŋ ca ji̱ jol kä raan kiɛ ca jol kä raan dee thiak ni ɣöö päli jɛ ce̱tkɛ min ci Kuoth ɛ lar i̱ thilɛ kɔn cut kɛ tin ca lɛt kä kɔn. Ɛ cut kɛɛliw ɛ ben kä Kuoth. Ram mi pɛɛri ji̱ kɛ kuänh baaŋ ŋäc Kuoth ɛ. Bi Kuoth ɛ cuɔlɛ. Bɛc bɛɛc ti lät kɔn kɛ, ti lät kɛ kä kɔn ɛ naath kiɛ lät kɔn kɛ kä naath. Dakɛ ti bi Kuoth kɛ col. Jek diaal ti lät kɔn ti Kuoth kɛ cut kɛ kui̱diɛn. Ɛni gua̱ndan nhɔk kɔn cɛ kɔn lo̱k, go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö dee kɔn cieŋ rɛydɛ. Min tëëkɛ kɔ̱a̱c lɔaac, tëëkɛ päl piny lɔaac, kä tëëkɛ päl kɔn dueer kɔn, kä cɛ kɔn däk, kä gua̱n ti ŋuan cɛ kɛc kɛ kɔn. Luni ɣöö gua̱th ŋuan ti lät kɔn Kuoth kä ti jiäk kɛ kɛ ŋuan kɛ. Ɛŋot ɛ cɛ kɛc. Luni ɣöö bɛ dhil tekɛ gua̱a̱th mi bɛ Kuoth kɛc kɛ jɛ. Nhök kä la bä ɛ guur, waŋ duany la bä ɛ guur nhök Kuɔth ɛ. A bɛ jɛ lɔŋ ce̱t mëë cɛ tuɔɔk kä Thɔdɔm kä mac, cɛ tuɔɔk kä nɛ Noa kɛ pi̱. Amäni kɔn bä bɛ tuɔɔk kä kɔn. Wec ci da̱k Kuɔth lo̱k ɛ Ninɛba. Ko Ninɛba ca lar ɛ wec mi di̱i̱t mi tekɛ nɛy ti 120, nɛy ti 120. A ci gaat ti thi̱n. Kɛn wec ɛ cuali Ninɛbɛ. Thilɛ cäŋ kɛl mi thilɛ ɛ ca wi̱i̱ riɛm guth piny kä ca mi jiääk lät. Bi jɛ mëë jak kɛ Jona kä thi̱n. Ca kɛ ka̱m ni̱n 40 kärɔ̱. Ɛ ɣöö dee kɔ̱a̱c lɔaac Kuɔth kɛnɛ nhökdɛ. Dee waŋ lɔaac nhökdɛ. Dee tuɔɔk ɛn wi̱c ɛmɔ. Ko̱mi cɛ tuɔɔk wi̱i̱ tin kɔ̱kiɛn tin te raar kä Ninɛba. Dee kɛ Kuoth liak kä dee kɛnɛ go̱r. Ba ci Ninɛba ci mëë ci Kuoth ala liŋ kɛ thok Jona. Cikɛ rɔ rit, ca wäthkiɛn moc kɛ ŋa̱th, ca la̱th ni beni cuali, ca ti diaal pin ɣöö bi ram a jal kɛ jalɛ. Duŋ naath laŋ kɛ Kuoth, ci Kuoth a kɛ pälikä. A ri jɛ ci Kuoth ŋa̱c kɛ gua̱a̱th ëëdan. Ya. Mi kɛn kɛ loc jɔk bikɛ dhil ji̱ Kuoth ti ci rɔ rit dueerikiɛn. Ɛn nyiɛ maari kä dämaari. Kuanɛ ciök mɛ kärɔa. Dee kɔn ji̱ mith kuɛn bä ciök 2 bäth 13. Kɛ Juɛl ciök 2 bäth 13 bä. Dee kɛ kɔn luäk bok tin dee kɛn kɛ cum kɔn. Kä mi ci Jona wä kuɛn, dee yɛ ŋa̱c puc in ɣöö kɔ̱a̱c lɔaac Kuɔth jälɛ kɛ, waŋ lɔaac Kuɔth jälɛ kɛɛl kɛnɛ kɔ̱a̱c lɔaacdɛ kɛ ciaŋ cuŋnidɛ. Kɛ ɣöö thilɛ mi dee bɛ lɛ, mi cɛ mi jiääk go̱o̱r bɛ lɛt kä jiääk in ca tuɔk in wanɛ mɔ. Ɛn bi Kuäär Kuoth bɛ dee kɛɛl kɛ kɔn, kä bɛ kɔn bo̱th rɛy liɛŋdan kɛn gua̱a̱th cɛ ka̱m kɔn ɛ. Ɛn banɛ wä nhiam gua̱ndan kɛ laŋ. Ɛ jɛn Kuoth Kuäär mi di̱i̱t mi leny buɔ̱mdɛ ti diaal. Kuoth in thuɔ̱k kä tëk. Kuoth mi rɛl gɔɔydɛ rɔ. Cakɔ ben nhiamdu kɛn thaak mɛ Kuäär. Ko ci kɔ bo̱th kɛ mɛ lat nɛy. Ŋa̱thɛ jɛ kä ŋäth kɔn diaalɛ ɛn ɣöö bi kɔ thiäŋ kɛ yiëëdu. Ko bi riet ti bikɛ gua̱a̱th jek kä bikɛ nɛy bum kä bikɛ kɔ pith. A wee wä nhiam rɛy ŋäth kä mɛ ci kam kɔmɛ. Kä Gatdu ni Yecu Kritho. Ani teni kɛɛl kɛ nɛy ku diaal gua̱th diaal ti liŋ kɛn ti thi̱n dɔ kɛn riet ti. Kä bi kɔ gaŋ ɛ ji̱n bä kɛ ci gua̱n jiäkni kɔ bi thɛc, ci gua̱n jiäkni kɔ bi thɛc raar rɛy cäri kɔ kɛnɛ lo̱c kɔ. Ani jakni kɔ kä cuŋ ɛ bum nhiamdu kä ŋa̱th ɛn ci kam kɔ. Kä rɛpɛ kɔ bakɔ guɔ̱ɔ̱r min ci lar. Kɛ liaw kɔ kɛnɛ jua̱th kɔ la nɛy kɛ tet kɛ dudul wal mɛni cieŋ. Jaŋni pany kɔ kɛ pɔl kɛ nɛy ti di̱t mɛni nɛy ti tuani. Thiec nɛy bä Kuoth cak kɛ nyin jɛth kä lɔaac diaal ti tuɔɔk kɛ thil cäŋ kɛl mi wä baaŋ ti. Cakɛ kɛ la tet di Kuoth cak kɛ wuk bi nɛy diaal tin cuc kɛ jal lɔaac. Kuäär bi kɔ moc buɔ̱m kɛ wä bakɛ kɛ tiam. Thiecni kɛ gua̱th ikni diaal ti tuɔɔk ti amäni mac tekɛ California. Kuoth cak kɛ ji̱n tekɛ lua̱ŋ ɔ kɛ wä bi mal nööŋ. Kä ji̱n tekɛ lua̱ŋ ɔ bi tin cikɛ cuc, bikɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Ani nɛy ti tekɛ California tɔ cikɛ cuc ɛlɔ̱ŋ kɛ mac. Ku cɛ rɔ nyɔk kɛ tuɔk kɛn tɛmɛ nɛmɛ. Kä näk kɛ naath kä yɛrɛ ŋuak tin ca la̱t. Ani Kuäär nyuɔth kac lɔaacdu rɛy wec ɛmɔ mi tëëkɛ ram kɛ rɛydiɛn mi ŋäc ciötdu. Ani lɔcdu kɔc kɛ kɛ. Kä gua̱th ko̱ri diaal tin te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Bakɛ kɛ la̱th tet kä du Kuoth cak. Ko ji̱n Kuoth malä. Riɛk diaal ti ci tuɔɔk ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ŋäci kɛ kä ŋäci min tuɔɔk kɛ rɔ kɛ jɛ. Kuäär kɛ ɣöö ji̱n nyir ti wi̱i̱ kä ti diaal ɔ kɛnɛ di lɔaac. Ani mi tëëkɛ kuäär mi go̱o̱r mal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kuäär luäkɛ ku bɛ mal jakä bɛ gua̱nh diaal ti cuc ji̱kiɛn tɔ. Ku ti̱i̱kɛ naath rɛy rikni rɛy gua̱nh ti tekɛ rik tɔ. Kuoth cak di pa̱nykiɛn jakä wee ɣa̱a̱y ku dee kɛn ilɛ ben pal lɔr a thil diɛɛr. Rɛy rikä ŋa̱c jɛ ti kɛɛl kɛ kɛ ce̱tkɛ min ci lar ɛn gua̱a̱th ɛ ta̱k wä thi̱n ɔ ti rik thi̱n kiɛ thil rik thi̱n ŋot ti kɛɛl kɛ kɔ. Ɛn ti teni kɛɛl kɛ nɛ pial bi nɛ kam liak Kuäär kä bi nɛ kam puɔ̱ny. Bo̱th kɔ kɛ luaŋdu. Ti ni ti diaal kɛ cut Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Ɛnɔnɔ. Ɛn yɛ tɛ lɔaac mi di̱i̱t ji̱ Kuɔth. Bia tekɛ mal, kä banɛ kɛn ciök kɛl canɛ kuɛn kiɛ ciök rɛw tin te mat yɛ bia kä wä kuɛn. Kɛ tin diaal ti lɛt Kuoth kɛ kui̱dan. Kɛ ti gɔw. Bɛ kɔn bo̱th thi̱n, kä bɛ kɔn luäk thi̱n, kä bɛ kɔn gaŋ thi̱n, kä bɛ kɔn jakä cuŋ bum ala ji̱ ŋäthkä ti li ben Yecu. Yecu bɛ luny jɔk. Cäŋ kui̱ kɔn cäŋdɛ, kä kui̱ kɔn thaadɛ, kä kui̱ kɔn ruɔ̱ɔ̱ndɛ bɛ dhil ben. Ku lar jɛn. Ani bi Kuoth kɛɛl kɛ yɛn diaal, kä bɛ yɛ bo̱th kɛ luaŋ bum kä di min di̱i̱t, kä bɛ te kɛɛl kɛ ɣä bä. Kɛ luaŋ bum kä dɛ. Bia te mal. Bia te thiaŋ mi gɔaa, bia te wäär mi gɔaa, bia te run waŋ mi gɔaa.